Hello! こんばんは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。ちょっとびっくりしちゃいましたね。Small one. Go ahead. Sorry. はい。はい。では今日のトピック聞いてみましょう。What is the topic for today? Okay, so actually, I was being funny, but actually, it's an important thing actually, because we were talking about getting people's attention, and I didn't want to quick short story. Ron Husband, great Disney animator, he came here a few years ago as my guest for a seminar for Master Drawing Japan. During that time, at the seminar, when he was talking to the students, now Ron is a very calm and very gentlemanly and kind of even tone kind of man. So he was telling the students about like getting people's attention. So in the middle of the seminar, he was talking da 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 da, and then bam, he suddenly, so I go ahead, he shouted and he hit the whiteboard to get people's attention. And people were very startled. They were kind of shocked. It's like, is Ron going crazy or something like that? But no, the whole thing was about he wanted to say, look, you want to get people's attention, and the way you do that is by changing things up, right? It was by him quickly shouting. It was a big contrast. It was a big contrast to the atmosphere that was in the room. Sorry for the long explanation. はい。では今日のトピックなんですけれども、注目を集めるっていうことがテーマです。で、その注目を集めるっていうことに関して一つ面白いトピックがあったのでご紹介したいんですけれども、何年か前にロン・ハズバンド先生、日本に来日セミナーをしていただいたことがあるんですけれども、ロン先生の喋り方っていうのはそんなに抑揚が激しく切り替わるような感じじゃなくて、割とフラットにずっとダダダダダって喋っていくような感じの喋り方なんですけども、ロン先生がある時突然叫んでバーンってホワイトボードを叩いたことがあったんです。でも教室中がもうびっくりしてしまって、もう雰囲気がガラッて変わったんですけれども、なんでそんなことをしたのかっていうと、興味を引くっていうことは何かを変えるっていうことなんだよっていうのがその時のロン先生の言いたいことだったんですね。で、皆さんすごいショックを受けたんですけれども、もちろん、もうその時にはね、目をバーンって見開いて、何が起こったんだろうってみんな注目したわけです。So the whole thing that I'm getting at is that like contrast creates interest. And no, you don't always have to shock people and things like that. You don't have to, it doesn't have to be, I'm not talking about like for your drawing, you know, it doesn't always have to be like, you know, Jack Kirby drawing like the figures jumping off the page are going to punch you in the face. No, it doesn't have to be that. But you want to avoid things, you want to avoid poses or positions that are always just even and kind of like almost like the same note. はい。で、先ほどのトピックからの学びとしてはもうコントラストが興味を引きつけるってことですね。なので、注意を引きたいからといって、もうずーっと大きな声で話しっぱなしだと、やっぱりそれにも慣れてしまいますよね。あとはジャック・カービーっていうアメコミの偉大なアーティストがいるわけなんですけれども、それがもう本当に飛び出してくるようなすごく力強いキャラクターを描くわけなんですけれども、ずっとそれでは興味が失われてしまいますよね。で、そのコントラストっていうことが大事だよってことが今日のお話であり、先ほどのトピックからの学びです。Okay, so I'll just give you guys a couple of examples, just show you what I'm talking about. It doesn't have to be shocking, but just little small changes can make things look a little bit more interesting. Okay? はい、ではデモをご覧いただきます。そんなに大きなドラマチックな変更っていうのは必要がなくて、ちょっとした小さなことの、を変えるだけで随分コントラストがつくよというお話です。Okay, so I'm kind of just starting with a quick example of what not to do. Okay, so はい。じゃあこれはダメの方の例から書いております。Okay, so basically I just have some figure here who's just standing. I know it's a stick figure, you know, but this doesn't really. Okay, you know, I drew a figure, rib cage, pelvis, the legs,
Okay, but that doesn't say anything. And another thing, everything is the same value here, right? He's just a person just standing straight, は right? い。今書いた棒人間はですね、もうただ立ってるだけの人ですね。胸郭もあり、骨盤もあり、頭もあり、しっかり両手両足も揃っておりますけれども、その中で何か取り立てて意味のあるっていうところは見当たらないですよね。So one way, to remedy that obviously is to break things up a little bit, right? So instead of, making this person just stand. Now, if the person is supposed to be like, at attention, like a soldier, or something like that, or maybe if they were just, if they were just startled, then maybe, right? But if the person is a little bit like more at ease and like they're moving around, they're going to be a little bit more fluid in that case. So, このキャラクターが兵士かなんかでもうスクッと立ってますっていうことであれば、こういう風になると思うんですけれども、そこら辺にいる人たち、私を含めてなんですけれども、いつでもぴっちりしてるっていうことではないですよね。今のこのまっすぐさっていうのを壊してあげると、コントラストが出ます。right. So what I'm doing here in this case, I've bent this person in a little bit, right? So this is going inwards, right? As opposed to just being straight up like that. はい。で、今何をしてるかっていうと、ちょっと前かがみと言いますかね、お腹のところを引き込むような姿勢に変えています。で、反対側はまっすぐですね。Okay. Another thing here. I'm sorry. I know this is very rough, but I think this should be clear. Another thing, you notice that I've angled the shoulders this way, right? Instead of having the shoulders like that, like this gives angling it this way gives more a feeling of movement. はい。で、肩もまっすぐ水平に揃っていたものが、斜めになってますね。こっちが。Okay. Another thing. Hi. No. Right. So the shoulders going like that. Yeah. Okay. I'm sorry. Let me flesh this out a little bit more for you guys. Sorry. はい。もうちょっと肉付けをしておきますね。だんだん人間らしくなってきました。Okay, let's make this a little bit clearer. Okay, arm here, chest here, hand like this. Okay. 腕があって、胸があって、手はこんな感じっていうふうにどんどんOkay. 具体的なパーツを描いていっております。Another thing that I'm also doing here is that maybe this person is like leaning on something like that. Yeah, there we go. There we go. なんかちょっと肘をかけてる台があることにしようかななんて思ってますね。Again, whenever possible, again, you want to give the sense like you're telling a story, right? So that's what I'm trying to do here. I'm sorry. The other thing is, so the body is coming in. It's no longer just straight like that, right? The other thing is that, the center of the body is facing this way, right? It's facing this way, right? But the head is facing the other way, the other direction. はい。どうでしょう。姿勢を変えてあげて、いろんなところを動かしてあげたことで、急にストーリーが伝わってくるような気がしませんか？で、まずお腹のところですね。まっすぐ立っていたお腹のところを少しかがんでいるような姿勢に変えてあげました。それから今度は体のセンターラインですね。それは向かって左側に向いているんですけれども、頭は逆側に向いているということで。Right. So again, so we have some contrast here. Again, nothing. Almost okay. The legs are so I can do more if I wanted to, but I want to keep it kind of simple. But again, the body is going this way. The head is going in the other direction. So already that helps switch it up. Also, instead of having the shoulders like just parallel to the floor like that, which is very boring, right? I've put the shoulders at an angle like this. はい。で、頭と体の向きを違えてあげるっていうこと、それから肩の向きが
水平ではなくて斜めになっていること。で、水平、垂直がつまらない理由としては、地面との関係性が一定だっていうことがありますね。Okay. In terms of the legs, all right. So the legs, I have them positioned in different. This one is coming towards me. It's facing me. This one is turning in the other direction. So actually, I kind of have like this kind of relationship, right? で、足の向きなんですけど、まあ足はね、両方ともちょっとまっすぐ気味ですよね。もっと開かしてもよかったんですけれども、ちょっと今回はシンプルに描こうと思って、このくらいの足の開き方にしたんですけれども、でもその足が左右で向きが違いますよね。そこもちょっとこう、コントラストがついて面白いところだと思います。So, what I'm getting at is that, again, I'm not saying these are great drawings, but, if I drew just a person like this, people are going to say, so what? Okay, it's a man standing. I don't know anything about this person. It doesn't say anything, right? はい。で、まあ先週もそうはというフレーズが出ましたけれども、まあ、この左側のもし兵士を描いたとして誰かに見せたら、あ、兵士を描いたんだね。で、何なのっていうふうにきっと言われちゃうんじゃないかなっていうふうに思います。Right. But this one, okay, I think there's a little bit of a sense of a story, a little bit of a drama in here. I mean, there's a person who's probably, they're again, part of the body's here, but their attention is looking over here. So something has got their attention. はい。で、右側は少しストーリーだったり、ドラマだったりっていうのを感じられるんじゃないかなって思います。っていうのは、体は向かって左側の方に向いてるのに、頭が向かって右側の方に向いたっていうことは、何かそこに面白いなって思ったもの、興味を引くものがあったんだろうなっていうストーリーが伝わってきます。Okay. And, yeah, I mean, also, hunching the shoulders like that at this angle, it gives a sense that this person they're thinking about something. They're thinking, or, their brain is engaged in something right now, obviously. はい。で、肩もですね、こう、ヒュッて降りてるんじゃなくて、なんかちょっとこう、前に行ってるような、すくんでるような形の肩になってます。っていうことは何か考えてるんじゃないかなとか、何かこう、すごく意識を集中してるんじゃないかなっていうような、そんな姿勢に見えると思います。Okay. My overall suggestion is, look, whenever you guys are like, drawing, like let's say if you have like the torso or whatever, right? Try to avoid like making the torso parallel like this kind of parallel relationship. Okay, you guys gotta get away from that. はい。まず胴体の描き方なんですけれども、ここに胸郭と骨盤がまっすぐ縦位置で揃うってこのポジショニングはやめましょう。Okay, because that's gonna be my new catch copy of a T-shirt that says "So what." それで何が言いたいのっていうね、質問が出てしまうポーズになりやすいのがこの縦に揃ったやつなので、まあ、キー先生次週は So what って書いた T シャツを着てくると言っておりますね。My meaning is that, okay, this is the level, like I'm trying to learn how to draw the torso. Okay, fine, that's fine. But now we want to try to get that torso to express something a little bit more. So, usually if the torso is like, if it's bent inwards like this, right? It usually means that, this person has a posture that is retreating in a way, right? It's being like less engaged for something. So again, like you want to avoid this, but you want to try to get things to contrast with each other, right? This is going in like that. This is not the same value. はい。で、まあ、まっすぐ揃えてっていうのは最初のこう基本ポーズとしてだったりとかして書くとは思うんですけれども、もっと表現したいな、ストーリーを語りたいなって思うときにはもう左側は、ダメポーズっていうことになってきますので、右側、例えばもうこのお腹のところをギュッと引っ込めたような、こんな姿勢に変えてあげるだけでも何かしらのストーリーを語り始めると思います。なんか、気が散ってるなっていう、こういう風に書きたいなっ
っていう時にも使えますし、何かにこうじっと一点に集中してるっていう時にも使えますし、なんかそんなようなこう中からの感情がその胴体のポジショニングの一つでも表現できるようになってくると思います。Okay. So, this case, I'm pushing this one, I'm pushing the torso out more, right? So this is someone who's obviously is more energized, or being like more heroic, perhaps, right? Again, this is going just straight up and down, right? This is what's that? That character, Lord of the Rings, like Gollum or someone kind of like sneaky. Yeah, they're always hunched over all the time, because they're not strong characters, and they're always trying to find a way to get over on things, because they don't have any. They're not heroic, right? で、下に書いた、こう、胸を張ってる姿勢ですね。もう、だから、こう自信満々だったり、ヒーローみたいなポーズを取らせるんだったら、この胸を張るっていうのがいいと思います。例えば、上の、こう、ギュってお腹が中に縮んで、いつも下を見てるような人は、例えば、ロード・オブ・ザ・リングのゴラムみたいに、いや、もうこれどうしたらいいんだろう、あれどうしたらいいんだろうって、いつもこう、ちょっと心配して、キョロキョロしてるような、そんなようなキャラクターに見えてきます。Right. Actually, I should take that back, because actually it's a little bit, sorry, it's a little bit relative, because this could be, someone, it could be like it also could be like a spy or someone like that too, but pretty much it means it's someone who's, they're crouching, because they're trying to be stealthful, or maybe they're being cat-like or something like that. So you have that kind of position. It doesn't mean it's negative all the time. はい。で、まあ、その、背中を丸めて、こう、あたりをキョロキョロ見回してるような人たちっていうのは、例えば、スパイも、そんな風な感じかもしれないですよね。ただ、まあ、なんて言うんでしょうね。ネガティブ、消極的な感覚を持ってる人間だっていうようなことを表した時には、ちょっとこう、背中を丸めたようなのを使うといいんじゃないかなと思います。Okay, I'm sorry, I don't know if this is cleared up, but again, I'm trying to switch it up a little bit, because I had like both the legs like going in the same direction, right? But now, I've contrasted it. I have like one stretched out, and like this one is more bent, obviously. And so that might make it a little bit more interesting. And then also, in terms of the head, turn the head over this way. All right. And like maybe he's like looking up, like that. And this is definitely some kind of pose like you would see, some Spider-Man or like Marvel or hero kind of character. Kind of this is someone who's like gonna like getting ready like to, spring into the next movement, obviously. はい。で、まあ、今度は、ちょっとね、足が両方揃ってたような気がするので、向かって右側の足をずんと広げてみました。で、頭も今度は上を見上げるような形にしましたね。で、そうすると、今度はまた全然別のキャラクターにも見えてきます。なんかマーベルヒーローコミックに出てくるような人たちもこんなようなポーズをよく撮ってるんじゃないかなって思います。Okay, so again, it's a contrasting thing. The head is looking up this way, right? The body is facing this way. Okay, I angle the shoulders again. I have them this kind of position, obviously. So again, all these things are contrasting. Think again, we don't want relationships where everything is kind of like that, right? So you want to switch it up and contrast it that way. はい。で、先ほどの一番最初の、兵士の例と同じような感じなんですけれども、顔と胴体が違う向きを向いてる。あるいは肩が斜めになっているっていう、この斜めの関係性を作る、あるいはコントラストを作ってあげるだけで、急にストーリーを語り始めるんじゃないかなっていうふうに思います。Okay. So I'm going to stop there, but my advice is like when you guys are like when you're drawing things from like imagination, and even if you do have a model, you have freedom to change the pose a little bit to make it more interesting. That's your job. Okay. Otherwise people are going to say, so what? Okay. But seriously, when you're
when you're drawing, and if things are starting to look even, take a particular, part, and then like whatever is like on the opposite side, try to make a contrasting pose. So in other words, so if one leg is kind of crouched, stretch the other one out, right? If one hand is up, have the other hand like going down if possible. はい。今はデモはですね、キー先生の想像から書いたんですけれども、その想像から書くポーズをつけるときにはこういうふうにね、いろんな工夫ができると思いますし、モデルさんが目の前でポーズをとっていてくれるとしても、もっと面白いポーズに変えるっていうことはできると思いますし、それはやっていいことだし、やるべきだと思っています。で、その時のヒントとしては、what? ですね。だから何なのっていうような絵ではなくて、このストーリー面白いね。何なのこれは何を書いたのって聞かれる。あるいは、聞かれなくてもそれが伝わるっていう風になってくるともっといいですよね。で、そのためには均一、あるいは均等っていうものを避ける。反対方向に向かせる。コントラストをつける。あるいは曲げると伸ばす。あるいは上げると下げるっていった反対方向の動きを取り入れてあげると面白いポーズになります。Okay, so I'll leave with one last thing to remember. You guys, as artists, all of you, you are storytellers. はい。で、最後にもう一つだけ付け加えさせてください。皆さん、この番組を見てくださっている皆さんはアーティストだと思います。で、アーティストというのはストーリーを語るものだっていうふうに思っています。Okay, all right. So I'll leave you guys with that, and I'll be back next week with another video. はい。では、また来週、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。本日もご視聴ありがとうございました。Okay, that was great. See you next time. また来週。Okay, take care.